Кыыһым ааттара элбэхтэринэ урут айыы диэн сиргэ олорбуппут. Аны элбэхпит, бу оҕолорум бары бааллар ба. Эһэбит. Эһэбит иҥин олла Владимир Степанович, папабыт баар, оҕонньорум Владимир Владимирович. Ол хайаана Арай айаннаан истибит. Ону кыыс туоҕун хайаарыбыт мээнэ диэн туох мииннэҕим ба. Ол онтон туоҕун оҥостаарыбыт арай тохтоотубут. Тохтооппут арай үрүйэ быыһыгар буолла арай туох эрэ хаҥарар да хаҥарар. Ай өйдөөбөппүт баластаан туох хайыыбыт Онтон оҕонньорум этэр ба ой эһэ хаҥарар уоттай диэтэ. Хайдах били туохтаан хаҥарар дьэ. Ата туох аҕылыыр курдук туохтаан хаҥарар ба. Хайаан ба арай уҥуор өттүбүтүгэр көрдүбүт арай эһэ кыйыаҕа дьэ сүүрэ кэлиэҕин ыйдар. Аны дьэ сааларын ыла оҕустулар ба бэлэмнэнэн. Аны хайаатахпытына айдаан бөҕө. Хайдаатай? Ону арай аны хайа көрөбүт. Аһы бу мастарбытыгар икки арай эһэ оҕолоро олороллор. Мас үрдүөттэ. Маска ааһа таххыбыттар бөлгө оҕолоро. Ааһа. Аны били маамалар ол били оҕолор хайаан хэрэтэрэ буола баар били түһүмэ иҥин диэбит курдуктар айдаара айдаара. Отто бу эрээдем буола аҕайах миэтэрэ. Дьэ, куттанан хааллыбыт биһи. Бу оҕолорбут иһин буоллай буоллахпыт дии. Хайаан туох да тугун хайаабата, оннук хайаан баран биэрдэ. Маамата аны күүтэн турдубут, арай дьоннорбут эмиэ били кэннибитигэр эмиэ иһэллэр ба. Иһэбит аҕай күүтэн олордубут. Хайаан баран ол эһэбит арай хата кэлбэт чугаһаабат. Биһиги спокойно турар буоллахпыт дии. Оннук хайаан баран арай турабыт турабыт арай биир оҕото түһэн барда. Түстэ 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 оннук түстэ да маалыгар барда. Маамата айдаара айдаара оннук илдьэ барда. Аны биирбит түһэн дэлэ түһүөх буолар, онтон төттөрү үөһэ таххар түһүөх буол онно маамата ыһыйдар.